Hoi. Oh. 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 Zit je te vertellen, Giel? Ja. Hoi. Hoi. Hoi, vrouwtje. Ja. Gezellig, poeske. Ja, wat gezellig. Ja. Poeske. Ja, poeske. Ja. Mooie vrouwtje. Ja, dat is leuk. Wat gezellig, oud brubbelbekkie. Hé? Kom je bij me? Oh, wat gezellig, dat meisje. Ja, moet je even kijken dan. Oh, lekker even zo, hè. Even aaien. Ja. Oud brubbelbekkie van ons. Ja. Hé? Ja. Ja.